Hello, jotono phung kaham ani subscriber rokno. Hingkai ani nogo tini kaisa, mane ainjwkno kalaio bo phaijak, hingkai bo tongmani hingkai to sidi mo bai onek salo, hingkai bo bini dukhuni khoborno kesa mane ano bo sai khana rwkha, hingkai kesa lukurokno bo phunukna muchukjago, aboni bagwi nok naitongdi bini boyos bo wngya hingkai 97 bosorok wngono, hingkai nok naitongdi bini nok paisuk jora bo tamo tamo hinwi sa kesa bini khuktwi bo khana laio nondok. Nok khe loge rwi tongdi, bini nok paisuk jora. Imole nok nugwi mankha na akhai, bini khuktwi tabuk chwng ta khana lainai, bo tama tama hinwi sa. Ainjwk oro tama khaija? Ai tongya kho. O, nobar, nobar hing hing nobar chai tong phole no? Nok chini nogo phai, chini nogo rogo ngo habwi tong oro maya nok? Habwi tongnai. No, tongnai no? Mane rokha kya, ngo nobar chagana hinwi aswk gra mani phile no? No. Hingkai no to phungni mairok di sakha? Phurungni mairok di sakha hino? Chaya khono? O, rwchai phaimani? Nok borok phaimani, ngo tini borok phaimani? O, sini oro beraina hini phaio? O, horsa thuigana hini. Nong bai phu phai? Sini parago? O, sa phaio. Hingke miya bor thukla? O, nata sengoro. O, hingke bata sengoro thukmo tamo himai chakra phurungni? Muphai bekereng. Muphai bekereng bai? O, hingke nong parani bumung tang se wngkhong mile? Nong parani bumung khe sai khana bra? Buddhi Kumar Raja para de hingke mo? Buddhi Kumar Raja parani hingkai ngora. Ta hingkai bo boma bo habo thwi phai jaka hingkai tabuk khai bo go biphiyong kaisa tongo, bo kaisa tongo. Bok biphiyong bai bok bukhuknwi hingkai aro bini bahajala bai bo tongma jago tabuk khai hingkai Buddhi Kumar Raja para orono bongni nok, bongni nok jaga hingkai nok nugwi mankha no. Ta hingkai bini kokno kesa ang bai share khaina muchungwi bo hingkai aro lukurok bai bo kesa share khaina muchungwi bo kesa bini mangpili no ang ma phunukha hingke nok nugwi mankha na ekdom khamsasa hingke nok to tamo hini kabui tongmani. Hai? Hai kabja phale. O, ai kabo no? O, ai hani por chinta ai kaphale no? No do bisi ingo tamoksi. No. Hingkai nok, nong nok rok kwrwi bodo? Chini nok. Chini nok bo se. Nong nok rok sajajaya bodo? Nok sajajaya? O. Hingkai watwi rok phaikha hingkai borok nongni nukhungni twi rok kalaiya himani daijo do? Kalaiyo. Kalaiya no? O, aise. Thuna rok, chana rok onek sangati wng phili no? Hingke maising kaisa kya hamja phile do? Maising kya hamo. Hingke ni phiyong bai nwng baksa rwi tong ta alaka tongo? O, tongo ang. O, hajala swng bai? O, ba hajala swng bai se botok tong pho, hingke nong nugwi mankha na. Hingke, o, aise. Nok ta khai ano tani bagwi ringmani? Ai, dukhuni khobor saja phule. O, dukhuni khobor sana hini nok ano ringmani? O, hingke do sai khana rok ta ta wngkla nok namasing thwima rok baswk rok dwkha na bele no? Thwima dwkha. Birat dwkha? O, bo basoro thwikha na? Gosong para thwiyo. O, jang thwikha bele no? Nok tongnai para go orono thwikha na bele no? Ma khai jang. O, lokhon jama hwn nokoyo. O, chini jila phaino thwipina bele no kha? O, nugwi mankha na, hingkai boni se onek boyos wngkha tabok, 97 bosorok choli tongo bini tabok. Hingkai abono nong nugwi mankha na gam khe. Hingkai nong bumung khe tang khe sai khana rok na? Kanti Siri. O, Kanti Siri Tripura. O. Aise. Nong aro ri rok kwrwi jabro? Kwrwi. Kwrwi? O guai soro mani bo? Nok bazar thangwi paila mando? Piyati. O, piyati ro mani? O, hingke rinai rok lai nong nok tang mando bo? Borok rok mani. Borok rok mani sino? O, dukha pele to? Dukha. Nong rinai katalok kwrwi bodo? A phano tongo. A phano tongo? Ongo hamani. O. No rinai rok takjamaya bro? Tangya je, ago ta tong tangma. O, sikla phu gani tangmaya nok? Sikla phu tangma phu. O, sikla phu tangmani? Ago ta go. O, aisa. Hingke nok se sikla bo je waisa tangmani, a tangmani ya phalo no? A tangmani ya. Oh, hingke je borok se roi kanai thang jaga jaga. Hingke nukhung mairang no cha jaya na bole? Chaya. Oh, aini ma tong aphale no? Ta khaino. Eno. Hingke obono hingke nok nugwi mankha na gam khiyoi. Ekdom khamchusa. Hingke bo tabok kumu tabo tangjamaniya, sujamaniya. Ta tangmaniya. Hingke nok, borok rok no tang sana muchung sagra. Borok no tang sana muchung nok. Je naitong nairok no. Ta sajanai. Nok sorkar nok rok manja do? Maya kho. Sorkar nok rok maya? Kaisa maya kho. Kaisa maya kho? Hingke na hajala rok manja do? Bo maya kho. Oh, bo maya kho. No ta aswk bosor wngkha, tain chamani dekha, maya kho phele no? Oh. No chwla rok bwdwi lajak? Ang. Eh? Ang bo lajak. Chwla bo khano. Oh, chwla lajak no? Kai bwswk lajak, kaisa doi? Kaisa. Kaisa lamani kaklai kha? Thwi paikha bo. Oh, thwi paikha? O watani thamani. Bo khai aro masa nok dui jono lajak hini khana ko lajak na bole? Lajak. Oh, bo bai marok jamani phele no? Bo bai bo kaklai kha? Kaklai kha. Oh, bo bai bo kaklai kha hingkai bo gam khe saja jamaya hingkai dui jona sala lala lajak hingkai kaklai. Basa kaisa manai. Basa kaisa manai bo ta hingkai bo bai tabuk tongna jaga hingkai bini sala bo kaklai jaga hingkai ba ta khaina tong abono hingkai nong guai katalo nongno pai rok khai lanai dino? Lago. Lago no? Oh. Hingke borok rok naitong kha hingke lanai do? Lago. Lago no? Hingke nugwi mankha na? Hingke borok chuwai tongnai rokno ta sana muchuk sagra. Nwng bari chuwajakna muchuk? Ang bo khe chuwa di. Oh, nono bo chuwajaknai? Oh, ta chuwa kha hingke nwng o rang rok mankha hingke nwng ta khaijaknai? Ai, ongo paisa ni phele. Mane guai rok pail chumjanai phele no? Guai gamsa rok ta mungsa se kwrwi hingke no? Kwrwi. Oh, acha. Hingke nong nugwi mankha na gam khiyai hingke. Hingke nong nogoro kam to nok pura kam khai mandiya na bole? Abo, gola se paidiya ang. Gola se paidiya no? Bol, bol bo paiya. A kau sa, kau sa. A bol lai. Hingke nongni aro bwrwi tong, nongni kokrok sajanai? Sani, ani. Nok to nong bakhani khobor sajanai aro bwrwi tong sagra. Ta ta sana muchuk. A kwrwi kha? Aswk no phele no? Aswk se. Hingke borok chuwanai khabanai tongkha hingke nok, je mansak chuwanai tongkha hingke lanai phele no? Da, da, hingke obono nok nugwi mankha na hingke kaisa kainwi je chuwana muchwi tongnai rok, chuwana muchwi tongkha hingke nok chuwai mano hingke bongni para hingke bo Budi Kumar Waja para hinjago. Hingke onek kaisa kainwi bo sinai tongo, Burima haduk hinwi, Burima thangkha hingke no bongni nok bo ekdom lampara no bongni nok malaio hingke oro thangai bo chuwana muchuk hingke chuwai mano hingke nok nugwi mankha na. Hingke obono bo khai ta hingke je chuwana muchwi tongnai rokno sapele je khoksa khoknwi khe chuwana muchwi tongkha hingke ang ai guai pai chumdrop hinwi pai kandrop bangre kai bangre kandrop phung chuwana muchwi tongo hingke khoksa khoknwi khe chuwai mano hinwi sajago bini khuktwi no. Hingke onek boyosko ja bo ta bahajala bai tongna jago hingke bahajala bo nukhung mereng sajajaya bo bai no ma tongna jago hingke obono ta khaina tong hingke watwi nobar phaimani somoi khai bo nukhung toi kaphla kalaiwi ekdom mai chana somoi bo, thuna somoi bo thumandiya, chana somoi bo chamandiya khe akheno ma tonglaijado hingke nok nugwi mankha na bini khuktwi bo khanai mankha na hingke nok kesa nok chuwana muchwi tongo hingke ba chuwai jamano hingke jotono hambai hingke jotono to aswk hingke bo khaija jamaya bolajur bo nok chuwana muchwi tongo hingke ba chuwajadi. Hingke obono nok khanai mankha na bini khuktwi bo hingke obono bini bakhani kokno je samani sai khana rwkha hingke obono aro kwbangma tongo bini bakhani kokbo sana muchuk phung bobo joto kokno khulugwi saman jaliya hingke obono ta hingke chini borok muni short ongwi achai phaiwi ta hingke jotono salsa le salsa chwngbo omote hai khe bura buri ongnai ongya hinwi joto omote khe kha ta kadi ta hingke jotono ongnai chwngbo obono kosol khe bongno kosol khe bura buri ediba na hingke obono ta hingke bobo ganang ta hingke bobo ganang wngna muchungjago, hinkhe kisi kwrwi hinkhe ta khaina tong. Obono hinkhe aro hinkhe kunu video no nugwi rok kunu chaya rok ta uansuk baidi, kunu ano bo kiya hamya rok ta uansuk baidi. Ani chikonsa vlog o ang bo je mansak, ta hinkhe ang bo phunui tongo jago, hinkhe nongno tinini video to aswk nung sini akhai, next video rogo malai laisino, jotono hambai, jotono hambai.